Wel fyrus gebyseren je dan, wel hebrig. Ta njart. Ta tabar waine natri moina yana pebisi mohokas tabar na iwaine. Ja, na tu shin. O ta se tiv shiar gnelan. Min dini tarn tishkas. Bien, agus fiach dine tiaftas khaliatra bishal tur tarasan. Ak kun da khwari gas asan ishmeain agus nirasam khanamara. Wat het is ra torchen. Khanik. Agus ken an gir leis vi shid no. Vi khajigir leis agus khajale emiach denikin ganyameli viach kasa idigan togus khalijis tarasara pangijin acha. I leis foye. Wajuk of shas agus hagach Gaminik, agus agadísin sin agus dí se taras. Well, ken chuinin dí se taras, rá chuí specialty, ná an faidir chuí. Well, go chaidí se go timppel mar deara seach na wede. Agus díaradís dúas náiretá neamh agus sé a bheith wede agus méidir chúglóide gan náir dúas go glómúne agus gaudís timppel an sin agus díaradí sé a bheith wede náiretá neamh sé a bheith agus glóide gan náir chuile bháta gaudí timppel a gaudí sé an glómúne agus díaradí lean fáda sin méidir déide an glómúne agus dionadí seach máta timppel agus dionadí sé rud céan déide dionad dúas gaudí sé an glómúne agus díaradí an tomláán go glómúne. Well, will sé de tíocht an is for bicha? Níl. Will sé wad o déir sí das? Tá sé tamil. Cén fá mestu? Níl a sam, cén fá ní san rá. Jimin na daine sin, agus cosú nar leanna deam óg, gus na rudaí bhíon sean deam a dhéanana. Ceapan go bin fá,